Gunam soki posolang ko kénam along tattagai. Mai alu guti émna posolang kéto silo sém pakai. Guti alu boser gram koi gída. Okkai do léta. Alu ko mundo dobo. Piyaj ko ajong dukko. Supat bhado polo to. September sok doyebo alu guti sé. Alu guti lebo. Abangam ko kédak, abang ko kébo. Aum tani. Mai alu guti émna posolang kéta. Silo apa rongalao aja ko. Rongalao sésin buang dobo, dongo do buang nama. Saitang tung tung tung. Sémpo ko jabor jubor ko tanggel dodak. Tular ajak kulit dakbo, okkayo dakbo, nomo dakbo. Umudém komai komai la. Édé mai doppong ole da. O kamapé, o adin kamapé. Donam daiya dak simjir o adin masih nang apa kumabo. Supa losam lupa nama bo. Dhoniya mosola, dhoniya, ajowain, odokké okkai, methi guti. Pada pang mo de, pasfhoron senna. Kasam kurma asuk ko 10 minute, 20 minute, 15 minute ko lama bhiji jabo. Barsang loko. Moja. Moja, moja. Sémpé nolusun kédone. Ngokkémpé kanyi kasokké lubila. Si kerela ora le tu, kerela kabra le tu di pastang kone, sotang kone, amul, amul tetap to kone amul benda. Posola ready.